إياد شاهين. إياد شاهين. Tout t'a déçu. Tout t'a déçu. Le bus, l'arrêt du bus, les lacets de tes souliers, tout t'a déçu. Le briquet, le dé, la clé de ta maison, tout t'a déçu. Les comprimés contre les maux de tête, le robinet, tout t'a déçu. Le poison que tu as pris en secret et qui ne t'a pas tué. كل شيء خذلك. كل شيء خذلك. الباص، موقف الباص، سيور حذائك، كل شيء خذلك. ولاعة التبغ، حجر النرد، مفتاح بابك، كل شيء خذلك. دواء الصداع، صنبور المياه، كل شيء خذلك. والسم الذي تناولته سرا وما قتلك. Tout t'a déçu. Le bus, l'arrêt du bus, les lacets de tes souliers, tout t'a déçu. Le briquet, le dé, la clé de ta maison, tout t'a déçu. Les comprimés contre les maux de tête, le robinet, tout t'a déçu. Le poison que tu as pris en secret et qui ne t'a pas tué. كل شيء خذلك. Le poison que tu n'as pas pris en secret et qui ne t'a pas tué. كل شيء خذلك. الباص، موقف الباص، سيور حذائك، كل شيء خذلك. ولاعة التبغ، حجر النرد، مفتاح بابك، كل شيء خذلك. دواء الصداع، صنبور المياه، كل شيء خذلك. والسم الذي تناولته سرا وما قتلك. Le poison que tu as pris en secret والسم et الذي qui ne t'a pas تناولته tué. سرا وما Le poison قتلك. que tu as pris en والسم الذي secret et qui تناولته ne t'a pas سرا tué. وما قتلك. Ce qui n'a jamais eu lieu, je me le rappelle maintenant, penché sur ma tombe. الذي لم يحدث قط أتذكره الآن منحنيا على قبري. Ce qui a éteint les bougies, ce n'est pas le vent, mais l'électricité. الذي أطفأ الشموع ليس الهواء بل الكهرباء. Celui qui veut devenir centre ne saura rien du périmètre. من يريد أن يصبح مركزا لن يعرف شيئا عن المحيط. L'amour est constitué du passé, du présent et de l'impossible. يتألف الحب من الماضي والحاضر والمستحيل. L'immortalité est une perte de temps. الخلود مضيعة للوقت. Je voudrais un vélo, pas maintenant, mais quand je voulais un vélo. أريد دراجة، ليس الآن ولكن عندما كنت أريد دراجة. Mais quand je voulais un vélo. لكن عندما كنت أريد دراجة. Mais quand je voulais un vélo. لكن عندما Mais quand je كنت voulais أريد un دراجة. vélo. Mais quand je عندما voulais كنت un أريد vélo. دراجة.
Que voudrais-tu devenir dans l'avenir? Je voudrais devenir vieux. ماذا تريد أن تصبح في المستقبل؟ أريد أن أصبح عجوزا. Je voudrais devenir vieux. أريد أن أصبح عجوزا. Il est mort. La vie ne l'a pas dupé. مات لم تنطلي عليه الحياة. Il est mort. مات La vie ne لم l'a pas تنطلي dupé. عليه الحياة. Il est mort. مات لم تنطلي ne l'a عليه pas الحياة. لم تنطلي عليه الحياة. Au pays des autruches, le silence, comme la parole, tue. في بلد النعام الصمت يقتل كالكلام. Quelle est ta dernière volonté avant de monter sur l'échafaud? Ne me mettez pas un bandeau autour des yeux. J'aimerais vous voir tous en train de mourir. Je voudrais voir le monde se balancer devant moi, tel un pendu. ما هو طلبك الأخير قبل أن تصعد إلى المشنقة؟ لا تضعوا رباطا حول عيني. أريد أن أراكم وأنتم تموتون جميعا. أريد أن أرى العالم وهو يتأرجح أمامي كالمشنوق. J'aimerais vous voir tous en train de mourir. Je voudrais voir le monde se balancer devant moi, tel un pendu. Je voudrais voir le monde se balancer devant moi, tel un pendu. Je voudrais voir le monde se balancer devant moi, tel un pendu, tel un pendu, tel un pendu, tel un pendu. وحده المشنوق ما زال يتأرجح. وحده المشنوق ما زال يتأرجح كدليل وحيد على حياة المكان. Seul le pendu oscille toujours, comme une seule preuve de la vie du lieu. وحده المشنوق ما زال يتأرجح كدليل وحيد على حياة المكان. Si je meurs un jour, ne le dis à personne. إذا مت يوما فلا تخبر أحدا. Tous les crimes sont parfaits, car ils ont eu lieu, car ils auront lieu. كل الجرائم كاملة لأنها حدثت، لأنها سوف تحدث. Les parapluies nous empêchent de nous rapprocher plus les uns des autres. Ainsi font les chapeaux, les épaules et enfin nos têtes. المظلات تمنعنا من الاقتراب أكثر من بعضنا. المظلات تمنعنا من الاقتراب أكثر من بعضنا، وكذلك القبعات والأكتاف، وأخيرا رؤوسنا. Le fil a cru, après être sorti de l'aiguille, que c'était lui qui l'avait troué. ظن الخيط بعد خروجه من الإبرة أنه هو الذي ثقبها.
La mort de Leila Mourad. موت ليلى مراد. Ça tout s'est tu à jamais. Il n'y a plus de secret, ni d'homme qui garde de vieux baisers. Il n'y a plus de mots qui ressemblent à l'amour. Les habits n'ont plus le bruit du volte-face ou l'imagination de l'eau. Le visiteur étendu dans les escaliers n'a plus le goût de minuit ou le parfum des bracelets. Une voiture qui fonce, puis tombe une lumière de la fenêtre, une pluie hésitante sur la rue du lac, une lune dans la mare qui ne voit plus son image dans le ciel. موت ليلى مراد. صمت سعالها إلى الأبد. لم يعد ثمة أسرار أو رجال يحتفظون بقبل قديمة. لم يعد ثمة كلمات تشبه الحب. لم يعد للثياب صوت الالتفاتة أو مخيلة الماء. لم يعد للزائر الممدد على الدرجات. لم يعد للزائر الممدد على الدرجات طعم منتصف الليل أو رائحة الأساور. سيارة مسرعة يسقط بعدها ضوء من النافذة. مطر متردد على شارع البحيرة. قمر في المستنقع. قمر في المستنقع لم يعد يرى صورته في السماء. Une lune dans la mare qui ne voit plus son image dans le ciel. قمر في المستنقع لم يعد يرى صورته في السماء. Qui ne voit plus son image dans قمر le في ciel. المستنقع لم يعد يرى صورته في السماء. Une lune dans la mare لم يعد يرى qui صورته ne في voit plus son السماء. image dans le ciel. لم يعد يرى صورته في السماء. Le mirage dit, moi aussi, je croyais que j'allais tremper le sable et l'air. يقول السراب أنا أيضا كنت أظن أنني سأبلل الرمال والهواء. Oussama al-Dessanori. ديناصوري. Denasori. أسامة الديناصوري. Oussama al-Denasori. Sentimentalisme. Tu allais mourir entre mes bras. N'est-ce pas ce que nous avions convenu? Que ferais-je donc des comprimés de Valium dont je t'ai acheté toute une boîte? Dois-je les ingurgiter moi-même? Tu as vite changé. Soudain, tu t'accroches à la vie. C'est étonnant. La vie. La vie. N'est-ce pas un tunnel ténébreux et morose, et le voyage agité de la souffrance qui n'en finit pas? Puis que vais-je faire maintenant du poème que j'ai préparé pour ton oraison funèbre? Tu te moques de moi. Je ne te le pardonnerai jamais. Mais maintenant, que faire? Après avoir organisé ma vie future, effectivement, ma vie, tu l'as démolie d'un seul coup maladroit. J'étais sur le point de consolider ma relation avec le fleuriste pour qu'il me réserve les plus belles fleurs à un prix convenable, pour que je puisse visiter la tombe toutes les semaines, dans la main un beau cadeau. Mon cœur bat la chamade dès maintenant, chaque fois que je passe par la rue Salah Salem,
Une nostalgie bouleversante me conduit toujours au verger où se trouve le caveau de famille. Et les bars. Et les bars. Oui. Oui. J'en ai enfin trouvé un calme, un vieux, avec des fenêtres élevées. Et ces murs en bois jaune, pour y aller chaque nuit, j'ai repéré la table isolée, derrière laquelle je passerai le restant de mes jours, buvant, fumant et pleurant. Les jeunes poètes pourront toujours me pointer du doigt en disant « c'est le triste sentimentaliste solitaire ». Ô toi, la lâche, tu as tout gâché. سنتيمنتالية. كنت ستموتين بين ذراعي، أليس هذا ما اتفقنا عليه؟ ماذا أصنع إذن بأقراص الفاليوم التي اشتريت لك منها علبة كاملة؟ هل أبلعها أنا؟ لقد تبدلت سريعا، أصبحت فجأة تتشبثين بالحياة. يا للعجب، الحياة أليست هي النفق المعتم الكئيب ورحلة العذاب المتخبطة التي لا تنتهي؟ ثم ماذا سأصنع الآن بالقصيدة التي أعددتها لرثائك؟ هل تسخرين مني؟ لن أغفر لك ذلك أبدا. لكن الآن ما العمل بعد أن رتبت حياتي المقبلة بالفعل؟ حياتي؟ لقد أطحت بها بضربة واحدة خرقاء. كنت أوشكت على توطيد علاقتي بمحل الزهور من أجل أن يخصني بأجملها وبسعر مناسب، حتى يتسنى لي الرحيل إلى قبرك كل أسبوع وفي يدي هدية جميلة. إن قلبي منذ الآن يدق بعنف كلما مررت بشارع صلاح سالم، وحنين جارف يقودني وحنين جارف يقودني دوما إلى البساتين حيث مقبرة العائلة. والبارات أجل، عثرت أخيرا على واحد هادئ وقديم، نوافذه عالية وحوائطه الخشبية صفراء لأذهب إليه كل ليلة. وقد حددت المنضدة المنزوية التي سأقضي عليها بقية أيامي أشرب وأدخن وأبكي. وسيغدو بإمكان الشعراء الشبان أن يشيروا إلي دائما إنه السنتمنتالي المتوحد الحزين. أيتها الجبانة، لقد أفسدت كل شيء. أيتها الجبانة، لقد أفسدت كل شيء. J'écris sur toi. J'écris sur toi. J'écrirai sur toi, sur moi et sur toi. Mes amis sauront pour la première fois qu'il y a une femme dans ma vie. Mes amis très proches qui te voient tous les jours à peu près, qui te saluent poliment et qui enlèvent leurs chaussures devant la porte et qui étouffent leur rire gras quand tu rentres avec le thé et qui titubent en allant aux toilettes. Ils seront surpris, certainement, quand ils sauront que c'est toi, cette femme dont je parle. Oh, ma femme. Maintenant, à cet instant précis,
Tu te mets à parler soudainement, comme une prière qui surprend l'esprit du silence qui nous enveloppe. Depuis plus d'une heure, voici que tu te tais subitement, sans rancune, comme si de rien n'était. Car tu as compris, de mes yeux écarquillés et mon regard aveugle, que j'écrivais, ô ma femme, j'écris sur toi, j'écris sur toi. إنني أكتب عنك، سأكتب عنك، عني وعنك، وسيعلم أصدقائي للمرة الأولى أن هناك امرأة في حياتي، أصدقائي المقربون جدا والذين يرونك كل يوم تقريبا ويسلمون عليك بأدب ويخلعون أحذيتهم لدى الباب ويقتلون ضحكاتهم الماجنة عندما تدخلين بالشاي، والذين يتنحنحون وهم في طريقهم إلى الحمام سيندهشون بالتأكيد عندما يعلمون أنك أنت تلك المرأة التي أعنيها. يا زوجتي، الآن وفي هذه اللحظة بالتحديد تأخذين في الكلام فجأة كصلاة مفاجئة لروح الصمت الذي يلفنا منذ أكثر من ساعة، وها أنت تسكتين فجأة بلا أي ضغينة وكأن شيئا لم يكن، لأنك فهمت من عيني المفتوحتين عن آخرهما ونظرتي العمياء أنني أكتب. يا زوجتي، إنني أكتب عنك. Tu as compris? De mes yeux écarquillés et mon regard aveugle, que j'écrivais. Oh, ma femme, j'écris sur toi. J'écris sur toi. إنني أكتب عنك. J'écris sur toi. إنني أكتب عنك. Sur toi. J'écris. أكتب عنك. عنك. J'écris sur toi. J'écris sur toi. J'écris sur toi. J'écris sur toi. عنك. J'écris sur toi. أكتب عنك. J'écris sur toi. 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 رحلوا على رؤوس الأصابع. Disparu sur la pointe des pieds. رحلوا على رؤوس الأصابع.